kapigaganakan kari, Santa Eduvigis at Santa Maria Margarita Alacoque. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Pitung lasa para king 42 banuang anibersaryo. Ding mag-sponsor king pamiparangal king Birhen Santo Rosario, a panimunan da ring Barangay Concepcion, Purok 8. CPC officers and members, damas at kabalyeros, Mr. and Mrs. Arnold Limson, Aurea Vitug Montemayor, Mira Ann Paula Montemayor, Rio Rey Mandario. Birthday blessings para kari Harold Kabiling, Kevin Justin Beltran, Donna Walang Sumbat. Para king special intentions dari, kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda Pineda, Board Member Mylene Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Mauro Vitug, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Priscilla Buan, Henrik Gundersen, Leonelio Dizon, Briella Hope Lugtu, Jenny Manlutak, Doktora Trinidad Roque Arcilia, William Dayaldas, Bon Petri Louis, and Noemi Joy Hilario. Malaguang kapaldanan para kari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Augustin Nelson Vitug, Kevin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Amado, Concordia Malyari, Catalina Malyari, Belinda Malyari, Benjamin Briones, Corazon Montemayor, Jenny Mangila, Sylvia Yutuk, Dionisio Vitug, Karina Serrano para king kayang successful operation. Panalangin tala naman ding kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, Eladio Vitug, Ricardo de la Cruz, Hernando Martin, Martin Bansil, Emigdio Lingad, Mario Anisiete, Dolores Mateo, Perlita Jeronimo, Tomas Salonga, Candido Manio Jr. king kayang death anniversary, Tony Manio Garcia, Adring de Leon, Francisco Pangan, Juana Pangan, Africa Viray, Lolita Salinas, Bernardo Salinas, Teodoro de la Cuadra, Monsignor Eugenio Jun Mercado, Marieta Diarson king kayang 40th day, Cornelia Regala, Purisima Vitug, Alfonso Manalo, Ronald Bartolome, Dominador at Carmen Montemayor, Eulogio Montemayor, Carolina Sadsad, Quintin Sadsad, Martin Bansil king kayang first death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang tatakap karing kasalanan ding taung tinggap mu antimong banal, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sasabing mangilag kami king pamagbanal-banalan da ring taung mapagkunwari, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe king kekang pamaglakbe keti king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug mu sa kekami ing pibandian ning Espiritu a pigkalub mu kang Santa Maria, Santa Margarita Maria Alacoque. Akua mi sanang akilala ing lugud nang Kristo a migit king sablang pamanalastas ning tau, at kumatmu kami king kekang kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Efeso. Uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat karing sablang bage agpang king keyang parasan. Inyang pinili na kami ketang minunang panaun. Inya ikaming minunang mikaanting kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya na ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita ning katutuan, ing mayap a balita a memie kaligtasan kekayu, meniwala kayu kang Kristo. Uli na niti, miyabie ya kekayu ing tatak na ning Espiritu Santo. Antimong pinili na ning Dios, ing Espiritu ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling kaya. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie, kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling kaya. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran ing ustisya at ing katapatan, yatu keya yang katmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling kaya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung keyang lelangan, lalwa na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling kaya. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misasaksakan la ring libu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, i Jesus migsalita ya pa mumuna karing alagad na, ngana, Pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yu pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala nong arapat pang marok. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan, tumakut ko king Dios, a kaybat nang mekamate, atin ya pang upayang mugse king impyerno. Wa, sasabian ku, tumakut ko keya. E ra wari pisasali mung mura ring 5 denas? Makanyan man metung man karela, e na kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut, maigit ko ulaga kesa karing dakal a denas. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing fiesta nang Santa Margarita Maria Alacoque. Ing tau ngeni, ing babai ngeni, ya pin ing promoter na ning Sacred Heart. Uling misan a aldo, pepatili pe kaya ing Ginu, at nganang migsalita keya, no? Pagnasan ku ngana ing aluguran da ku ding sablang tau. At aku naman, idayu ku la king kapahamakan ning karelang dalan. At pagnasan kung ipakit ke karela ing pusu ku. Ya pin yan ing pepatilip na kang Santa Margarita. At uli na niti yang pigpursigyan nang telakaran, no? At mibait yang debosyun king Sagradong Pusu nang Jesus kapamilatan nang Santa Margarita. Tutu pin naman ing pusu ning Ginu, ing Ginung Dios, potang kekatamu yang surian, no? Ala yang tibuk wari, nune ing para kekatamu. Sasabian tamu ing Dios lugud ya. Bakit o ba't lugud ya? At tatandanan yu pa, inyang binye ke kabaldugan ing lugud. At pakiramdaman yu kung masaleseng pasibayu ne. Pakatandanan ye ining kabaldugan ning lugud a sabian ku kekayu. Uling ala nang aliwang kabaldugan pa nune mu bukud ini. Ing kabaldugan ning lugud, metung ya mung salita, mamie. King Kapampangan, metung yang salita, mamie. Mamie. Okay? At ing salitang mamie, nanu ing pekayamut nang salita? What is the root word of mamie? Nanu ing root word na ning mamie? Bie. Ale? Mamie, mamie. So, buri nang sabian ning lugud, king salitang Kapampangan, metung ya mu, mamie kang bie. Midake kang, idake me ing bie mu. Ya pin ing kabaldugan ning lugud. No more, no less. Nya potang kukunan da kayu, nanu ing buri nang sabian ning lugud, metung ya mu, idake me ing bie mu. ibie me ing bie mu king para king kapakanan da ring sabla. At mamie kang alang panayan nanumang ablas. Babie me ing bie mu ala kang panayan nanumang ablas. Not even a tapik king gulut. Not even a simpleng papuri. Ya pin ita ing tune lugud. Ala kang asahan nanumang ablas. Aintindian ye? Aintindian ye, anak? Ha? Anya patse lulugud kayu, kutnan ye ing sarili yu. Agyu ke kayang ibie ing sarili ku keng tau ngeni? Nung e me agyung ibie ing sarili mu keng taung yan, e me tutung kaluguran. Bubuladasan me mu. O kaya, ita pin, ausan dang romantic love, romanticism. Kailangan ke. No? Deng aliwa, kailangan da ka. Ngana ne, kailangan da kang kailangan. Ha? Patse kailangan me ing tau, e me kaluguran. Ing kaluguran mu ya pin ing sarili mu. Uling kailangan me, para katmuan na ka ketang pamangailangan mu. Nya nung ating maglolo kekayu anak, kekayung dalaga, o kekayung baintau, ha? Sinabi na keka, kailangan da kang kailangan king bie ku. Ha? Nung e ka rugu miras kaku, nung lakwan mu ku, mate ku. Sabian mu kaya, mate na ka, uling e mu na ku mang kaluguran. Kaluguran ne ing sarili na. No? E ne kabaligtaran ne ing kailangan ning kaluguran. Okay? Ing Dios, sabi tamu, ing Dios lugud ya, bakit? Ing Dios ala nang gewa king relasyun na kekatamu. Nune ing idake ne ing bie na. Munang dili, inyang inatbus na katamu. Ay, muna, I mean, lelangan na katamu. Inyang lelangan na katamu, dinake ne ing bie na. Na, anya pin potang ilarawan ne ning Banal a Kasulatan ing lugud na ning Dios, inyang lelangan na katamu ning Dios, ngana, at ing Dios, lebulan ne ing tau king pangisnawan ning bie. He blew into his nostrils the breath of life. Ngana, pengisnawan ne, o lebulan ne ing arung ning tau king pangisnawan na ning bie. Keta mu nang panaun, ing pangisnawa, ya pin ing larawan ning bie. Kasi ing tau kanita, patse ne mangisnawa, ibig sabihin, mete ne. Ha, mete ne, tepok ne. E ne mangisnawa. Ha? So, anggang mangisnawa ya, mabie ya. Nya pin, kanita ing larawan na ning bie, pangisnawa. Anya inyang sinulat ne ning talasulat ning Banal a Kasulatan, makanyan ne ing larawan. Lebul na king arung na ing pangisnawa na ning bie. He blew into his nostrils the breath of life. At mebie ya ing tau. Pasibayu nang milyari, mikasala ing tau. Nanung gewa na? Binie ne ing dake na king bie na, ya pin ing anak nang pakamalan. Binie ne ban manatbus kekatamu. Kaybat inyang meyari ing misyun ning kayang anak, nanung tutuki nang gewa? Binie ne ing kayang Banal a Espiritu ban maging gabe tamu king makabang pamaglakbe papunta king kayarian na. Ya pin yan ing lugud na ning Dios kekatamu. Binie ne ing buung kadiosan na kekatamu. Bilang Ibpa, inyang lelangan na katamu. Bilang Anak, inyang inatbus na katamu. At bilang Espiritu, anting gabe king makaba tang pamaglakbe. Makanyan na katang kaluguran ning Ginu. Panandaman yu ita? Ha? O kabud yu na balu? Uli sinabi ku balu yu. Pero misan a aldo, keng bie tamu. Keng bie yu, misan a aldo, keng bie yu. Pigunaman ye itang katutuan a ita. Panamdaman ye keng pusu yu. Misan a aldo mu man. Kasi kabud ta na balu ing masakit kekatamu, kabud ta na balu ing bage-bage gewa na ning Ginu kekatamu, kabud ta na balu. Pero e tamu panamdaman. Uling e tayu dinan pagkakataun ining katutuan a ini ban panamdaman tamu. E sapat itang kabud na ka maniwala. Kabud na ka maniwala, ala ka relasyun. Kabud mu na paniwalan, ala ka relasyun. Panamdaman mu keng pusu mu. And then you begin to own it. Bandian mu itang lugud nang aita keka. Bandian mung personal keng pusu mu. Panamdaman mu keng pusu mu. Itanam mu keng pusu mu. Tandanan yu, patse gewa yu ini, manyaliwa ko aske keng pangatau yu. Subukan yu man. Panamdaman yu. You own it. Ha? It's not just a matter of knowing it. You own it. You own that love. Make it personal. And you will never be the same again. Manibayu ka. Patse penamdaman mu at apilasa mu itang lugud nang aita keka ning Ginu. Anya pin, mipaintagun ngening aldo ngeni, no? Ing warning nang Jesus karing taung makiramdam kaya, mingat kayu ngana king lebadura da ding Pariseo ampong eskriba. Nanu ing lebadura ngeni? Ya pin ing karelang pamagkunwari, hypocrisy. Hypocrisy, pamagkunwari. What is hypocrisy? Ha? Deng taung hypocrite o mapagkunwari, tatanggapan da ing kalaraman antimong katutuan. At ing katutuan yang painggulutan da. At ing katutuan yang painggulutan da. Ila pin deng taung hypocrites. At istung kayta mu mismu, deng taung malaram. Deng taung malaram. Deng ausan tamung born liars. E mu balung, ana pin keng English, you simply cannot figure it out how they can be such a liar. E mu agyung isipan itang karelang kalaraman, o tagyu rang kalaraman anti kaniti, o tagyu rang maglaram. Patse mu ugali, masakit mung isipan. Kalupa da rening Pariseo, dening eskriba. It is a part of their making second nature ne karela ing maging hypocrite. They love to do things because of pretension, just to attract attention, just to win sympathy of others. They do things na magkukunwari. But deep inside them, they are not what they are trying to show. Aliwa ila retang nung makananu rang papakit. Magkukunwari la. Magkukunwari lang mayap. Magkukunwari lang maganaka. Ha? Magkukunwari lang mababalub. Dapot ngana pin Jesus, katmu lang burak ngana. Kalupa yu reng pantiun. Naku pangaputi, kalual, uling yang papakit yu. Pero kilub ngana, katmu kayung dinat a mabuluk. Katmu kong dinat a mabuluk, kalupa da ring pantiun, nganang Jesus karela. Nganang Jesus karela. And the greatest lie, the greatest lie is to believe that God has abandoned us. That is the greatest lie. The greatest lie. Ing pekamaragul diling kalaraman, ya pin itang paniwalan mu king ing Dios pepaimburisan na ka. Ya pin ing pekamaragul a kalaraman. That is the greatest lie, to believe that God has abandoned us, because He can never abandon us because of His great love. Uli ning maragul nang lugud ning Dios, kapilan man e na katamu apainggulutan. Then, magsalita ya tungkul king nanu man ning makasalikut, milantad, nanu man ning sinitsit, mibulalag, and so on and so forth. Nanu buri nang sabian? Dapat tamung ipasyag nung nanu ing tutu. At e tamu tatakut. E tamu tatakut. Do not be afraid. E tamu tatakut. Uling, nanu nga gawa ning tau keka? Angga mu ketang apate na ka. Kaybat na kang apate, ala na. Ing dapat yung pitakutan ngana, ya pin ing Dios mismu. Uling kaybat na kang apate, yugse na ka pa king impyerno. Yugse na ka pa king impyerno. But then, actually, ining kasebian na ini, kasebian nang Jesus a ini, It is more of an exaggeration. It is more of an exaggeration. Uling, tutu pin naman, iti sa katutuan. Augse na ka nung buri na kang iugse. Uling ing Dios, agawa ne ing egana-ganang buri nang gawan. Because He is powerful. Because He is powerful. Pero ing Dios, balu tamu agpang king kekatang karanasan. E na ka basta iugse. Kapilan man ing Dios ala yang inugse. Nung mipahamak tamu, sabi ku pin, e na kaburian ing Dios, kaburian tamu. Uling, ing ganap nang tula ning Dios kekatang tau, ing ganap nang tula kekatamu, maging matula yang matula kekatamung tau ing Dios, ya pin itang potang mibalik tamu ngan kaya, alang mebating, metung man. Ya pin ing tula na ita. The greatest joy of God is that when we come back to Him, not one of us is lost. Not one of us is lost. Ya pin ita ing greatest joy na ning God kekatamu. Anya, nung mewala tamu, menabu tamu king impyernu, e uli ning kaburian na. Nune uli ning kaburian tamu, itamung ginawa, itamung memili. It is our choice. Uling ing buri ning Dios kekatamu, ing akayabe na katamu king kayarian na, king ganap a tula. Ya pin ita ing tula na ning Dios kekatamu. So, the greatest lie is to believe that God has abandoned us. E tamu dapat tatakut. Nya pin itang the word, "Do not be afraid. Do not be afraid." Nung basan ye ing Banal a Kasulatan, akit ye ini 365 times. 365 times itang word expression nang Jesus, "Do not be afraid." 365 times. Is it accidental? There are 365 days in a year. Ha? Of course, kayabe itang one-fourth. Pero ibuo ta ne mu, isupa total ta ne mu, 365 days a year. Na balamu mu, every day in our life, paganaka na kekatamu, e tamu tatakut, uling kaluguran na katamu. O nung deng denas, kamuran da mu. O nung imbak tamu, king karakal na balu na pakabilangan. Buri nang sabian, makanyan ta ka personal a kaluguran ning Dios. Higit ta pa kesa karing ayup. Pero ding ayup pa rin, kaluguran na la. King kamuran da mu, kaluguran na la. Itamu pa ing higit nang kaluguran. Anya pin e tamu tatakut magsalita king katutuan. Kasi usually, maglaram ka. Bakit maglaram ka? Atin kang buring isalikut. Usually, atin kang buring isalikut. Nya maglaram ka. E mu sasabian ing tutu, uling atin kang buring isalikut. Whatever is that. Atyu keka ita. Atin kang buring isalikut. Anya maglaram ka. At dakal a dakal tang kalaraman mu nga ita, bisa ka te bisa, datang ing panaun, mibulgar at mibulgar ita. Mibulgar at mibulgar ita. Anya pin, ibulgar mu na ing tutu. Adwa yang bage ing buri nang sabian. Ibulgar mu itang tutu. Nanu itang tutu? Itang panaral na ning Ginu. O itang pisalasalikut mu, ibulgar mu, o kaya itang manuan ning Ginu, itang sablang penaral ning Ginu, ipamalita mu. E ka tatakut, ipamalita mu. Bista man tutu, patse magsalita kang tutu, o malyari mipahamak ka, kalupa da reng whistleblowers. Deng whistleblowers, no? Maragul, no? Arang, deng aliwa, papaten da la. Deng whistleblowers, deng magsalita keng tutu, deng milalantad king e ustung kararaptanan ding aliwang tau, no? Magsalita lang tutu. Uli na nita, mipapahamak la. Pero e ku nga natatakut agyang mipahamak kayu. E ku tatakut. Uling mipahamak ko man keti king yatu, ating manenaya kekatamu king kayarian banua. Uling ing Dios tamu, makanyan na katang kaluguran. The greatest lie is to believe that God has abandoned us. Uling kapilan man, e na katamu apainggulutan ning Dios. E tamu tatakut, king nanu bang dapat tang arapan king bie tamu king kasalukuyan. Nya, iti maging tutu ya king pusu yu nung panamdaman yu pa itang lugud nang Ita ning Ginu. So, misan a aldo king bie yu. Misan a aldo king bie yu. E na pakaluat, e na pakaluat. King katahimikan ning pusu yu, mangadi kayu at panamdaman yu ing lugud nang Ita ning Ginu kekayu, kekatamu. Panamdaman yu. Make it your own. Pilasan yu, pigunaman yu nung makananu na katang kaluguran. Then I tell you, patse gewa yu ita, you will never be the same again. I assure you. Patse penamdaman mu itang katutuan a ita king bie mu, king ika kaluguran na ka ning Dios, higit pa king balu mu, higit pa king panamdaman mu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ginu, balikdan me ing mitmung lugud ining kekang balayan a makatipun ngeni keti, kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sa rening panalangin a ipayabut mi keka. Ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik karing turu nang Kristo, alang takut kenuman, king beluan a ing Dios e ne kalingwan kapilanman, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilanman sana maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king beluan a alang makatakap, a e malantad, at alang lihim a e mibulalag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ning Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mipnung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malawe ating katuliran arapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatangang makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginung Jesus, dininan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo. Patawaran mu ke sa king kekeng dewakan, at ilako mu ring kekaming kasalanan. Ban king tauling aldo, makapakiabe kami kang Abraham a kekang pepabanalan, kapamilatan ning kayang kasalpantayanan. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting ain a daralan mi king kekang altar, king kapigaganakan kang Santa Margarita Maria, maging kalugud-lugud la keka. Iti mawa mu ke sana karing bage-bage, maging sagabal king pamaglapit mi keka, at ituru mu keng magdulap keka anting kekaming Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agatad mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, Kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, San Margarita Maria kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi, panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Sa babaeng lahat at pinagpala. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, king upaya niting sakramento at king alimbawa nang Santa Margarita Maria, parati mu ke sanang patnubayan king lugud mu. Mananu na sanang ing mayap mung dapat a inumpisan kekami, miras king keyang kaganapan, king aldo nang Kristo Jesus a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ding doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sanang susuyu king Ginu, alang pamagalinlangan, alang pamagkunwari. Salamat king Dios.